Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аветеранцәа шьыжьнаҵы идикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. 73 шықәса раԥхьа игаз аиааира рыдныҳәало Аԥсны Ахада аветеранцәа ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи агәамчи, иазгәеиҭеит аибашьра аамҭаз дара иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рыхә ашьара шыуадаҩу. Вечная слава защитникам Отечества, сумевшим разгромить нацизм и открывшим грядущим поколениям возможность для свободной жизни и развития. Дорогие ветераны, мы счастливы, что можем лично поздравить вас с этим великим праздником. Нам хочется, чтобы ещё многие годы мы отмечали этот великий праздник вместе с вами. Огромная благодарность вам за ваше бесстрашие, самоотверженность, мужество. Вы учите нас умению любить свою страну и не жалеть себя для её развития и благополучия. С Днём Победы! Счастья вам и долгих лет жизни! Аветеранцәа ирзыҟарҵаз адныҳәаларақәа ҭабуп ахырҳәааит, Аԥсны иқәынхо зегьы ирзеиӷьаршьеит аамҭа бзиеи ақәҿиарақәеи, иара убасгьы ирыцеибашьуаз рҩызцәа ирыдырныҳәалеит аиааира ду амш. 41 азыҳәан ҳазқәымгәыӷӡоз аныҟала, абџьар кны игылаз зыԥсы ҭаны иҟоу абра иаҳаҟоуп. Аринахыс абри аҩыза агәаҟра ҳаԥсадгьыл аҟны Анцәа иҟаимҵааит, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит аиҳабыра иҟоу иахьа. Шәусқәа шәнапы злаку абзиара аманы, агәырӷьара аманы, Аԥсны адгьыл анаџьалбеит, Швеицариа ҳәа аҩбатәи рҳахьӡ рҳәо Анцәа иҟаиҵааит. Ҳҿар ҳхәыҷқәа Анцәа ҳазшаз абзиара рзыҟаиҵааит. Аветеранцәа Аиааира ду амш 63 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит Аҟәа араион Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа рхеилак ахантәаҩы Виссарион Ҷыҭанаа. Ишәыдсныҳәалоит Аиааира амш дуӡӡа, маи 10, ҳабацәа шәара иҟашәҵаз, адуцәа аиааира ижәгаз, абри зегьы ҳгәы иҭоуп, уахгьы-ҽынгьы убас рҳәон, ҳара иаҳбаз Анцәа ишәымырбааит рҳәон, аибашьра аганахьалоуп изысҳәо. Ҳаргьы убра ҳанҭагылеит 92 шықәса рзын. Иҳалымшозгьы, иҳалшозгьы зегь ҟаҵаны аиааира ҳгеит. Шәара шәоуп зегьы-зегь ҳзырбаз, шәара шәоуп зегь ҳзырҵаз. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аветеранцәа рпатриотизмра ҿырԥштә бзиан иаанхоит еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.